Kan chim lengmang bantukin atu lio te hi Khrihfabu chungah cumpi tlangrai damlonak te hi a tam ngaingai i sihmanhsehlaw nihin chun zong ah minung tampi kan rak chuak kho i kan i lawm. Nihin a rak chuakmi ah hin damlomi zong nan um lai tiah zumhnak ka nei. Pathian nan tlaihchan caah nihin chun ah tampi nan rak chuak kho. Member nan dihlak cungah kan i lawm. Culawng si loin Detroit lei kan member hna zong minung zeimawzat nan mui kan van hmuh khawh ṭhan hna i kan i lawm. Culawng si loin lenglei zong in hin chun kum thar state dang tete zong a van kan hmangpitu nan um i nan cung zongah kan i lawm tuk timi te kha zei hlan te van chim ta ka van duh. Cun a karlak te van chim ṭhan ka duhmi cu nihin chun chairman hi keimah ka si lo, a liamcia kan hung zarhlei bulletin ah khan cun midang khan van si. Kan caan thiahmi te kha laklawhnak a van um caah khan ruah lo pin nihin chun keimah emergency in chairman ka van tlaihnak si timi te kha karlak te ah van fianter zong ka van duh ta. I nihin chun Pathian kan thangṭhatnak ah hin thinlung dihlak le kan sining dihlak in Pathian kan thangṭhat khawhnak ding caah Pathian dawt, Pathian nih a kan dawtnak le Pathian ṭhatnak ka khat hni tein van chim ṭhan ta ka duh ko. Kan chim lengmang bantukin minung kan nunnak hi second pakhat te hmanh ai uk khomi ahohmanh kan um lo. Kum khat chungah hin ni 300 le ni 60 le ni nga a um i a nazi in kan tuak a si ahcun nazi 8760 a um. Kan nunnak second pakhat te hmanh kan i uk khawh lo lio caan ah, kan i control khawh lo lio caan ah ni 300 le ni 60 le ni nga chung, a nazi in nazi 8760 chung kan nunnak a kilveng i thihnak horkuang chungin a kan khamh i damnak a kan pe, kan nunnak ah thil ṭha a khahtertu kan Pathian a si. Cucaah tuzan lei caan ah hin kan nunnak kan sining dihlak in Pathian dawtnak ruat bu tein na innchungkhur khar caah, nangmah pumpak caah siseh, zeitluk in dah Bawipa hi a ṭha timi te kha kan dihlak tein Pathian ṭhatnak ruat bu tein kan sining dihlak tein Pathian kan thangṭhat ṭin hna lai timi te kha sawm zong ka van in duh hna. Lunglawm thanuam tein Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Laam khomi kan laam hna lai, za a beng khomi za kan beng hna lai i hla zong thangpi in kan sa hna lai. Tui taktak le nuam taktak in hin chun Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai ti kha sawm ka van in duh hna. Cuti si ahcun kan bulletin chungah khan kan van lut lai i hramthok thlacamtu kha cungah van kan kai piak law Bible cathiang ka rel lai i ka rel dih tikah hramthok thlacamtu nih pumhnak kha van kan ap piak te lai. Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in chuahnak kan piak piak ko seh. Hramthok thlacamnak caan van si ta rih lai. Kan dihlak thla cam hna lai. Maw a lian Bawipa le ka Pathian, Bawipa, nihin ni tiang damnak kan pek i Bawipa na cung i lawm tuk hringhran. 2024 chungah Bawipa kan Khrihfabu chungin damnak na kan pek i Bawipa na cung i lawm tuk hringhran. Ka Pathian, 2025 chung zongah Bawipa damnak kan pe law kan kar hlannak ah Bawipa pakhat cio kan nun ah Bawipa hi chungah taksa damnak, thlarau damnak kan pe ko tiah kan nawl. Bawipa, tu cu nangmah thangṭhatnak caan kan tong cang lai. Pathian, nangmah in thangṭhat tikah Bawipa ka Pathian, nangmah kan umpi le kan telpi ko tiah kan nawl. Bawipa, hi bia vialte kan tu khamtu Jesuh min chan lunglawm tiah zaangfah kan hal ka Pathian. Amen. Hramthok thla kan campiaktu cungah lawmhnak tampi kan nei. Kan bulletin ai thlengmi zeihmanh a um lo i ka van dir lem te lai lo i thawng chim lai lawng ah khan ka van dir ṭhan te lai. Kanmah le caan cio te khan caan hmang dingin Bawi Khrih min in ka van sawm hna i atu cu kan worship team le kan music team zapei bek nakin van sawm hna usih. Bawipa kan thangṭhat tikah khan hla kan sak hna lai, kut kan peh ti hna lai, nuamtak in kan thangṭhat hna lai tiin sawmta kan duh hna. Thank. kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat lai. Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat sin u cu bik Sang si hna, kan si zong ser tu Bawi cu Pathian hna, Pathian cu sin u si. Kan donghnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat si u si. Kan damnak, kan sibawi ngan bik le kan damnak, kan biaceih bawi ngan bik, kan dam kan luatnak Bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha bik, kan Pathian thangṭhat hi a nuam bik, thangṭhat kan Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cu bik Bawi. Sang chin ah lar zeizong ser u Bawi cu Pathian hna, Pathian cu chin u si. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u si. Sual thong chungin ka um lio caan ah Jesuh aw ka theih. Tlancia van ah i rami an let nan lai ka siang lo. Jesuh keimah misualmi hmanh nih a ka dawt a ngai. Hrimnak um lo a hmai ka dir i min ka thangṭhat lai. Ka thang ka thangṭhat lai. Sual cincin a cat thawngin ka ram ceunak in a khat. Ralkap hmai ah teinak a put i Jesuh Khrih kan hmuh. Ah, kan aw dihlak he kan tut fatin teinak hla ka sa. Miluan, miluan kan si. Keimah tein hi ral hi tei ko ka si lo ka hnga. Muihnak chungin ka luatnak ding ca chan chuahtu ka herh. Yeah. Fangbawi fapa keimah ai ah vailamtah in a thisen thiang tein a ka tlan i luatnak a ka pek. A sung a sunglawi e, sual cincin a cat thawngin khar ceunak in a khat. Ralkap hmai ah teinak a Jesuh Khrih kan hmuh. Ah, kan aw dihlak he kan kut fatin teinak hla ka sa. Miluan, miluan, sual cincin a cat thawngin ka ram ceunak in a khat. Ralkap hmai ah teinak a Jesuh Khrih kan hmuh. Ah, kan aw dihlak he kan kut fatin teinak hla ka sa. Miluan, miluan kan si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat, Jesuh kan luatnak. i tel lo cu kan nunnak rilipi chung i keimah lawng kir thiam ti lo i Aw Jesuh Khrih ka sin i a hung pengmi Immanuel kan nunnak pek in nang lawng kan duh Bawipa nang he umṭi peng ka duh nangmah pekmi nunnak in ka nun e Nifa thiang thlarau in ka nu phentu Emmanuel nang lawng kan duh Bawipa nang he umṭi peng ka duh nangmah pekmi nunnak in ka nun e Nifa thiang thlarau in ka nun huhphentu Emmanuel. Emmanuel. Pathian na cungah kan ton hna lai. Vancung khua bantukin a ummi min umnak um ko seh. Pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung. Kan cu ti hna lai. Hallelujah. Nihin chun kumthar ni thiang ah a tlang thiang a rak kai khomi CBCGR member ngakchia bik in upa bik tiang Bawipa nih a thar in kumthar daihnak in pe ko hna seh. Nan cungah kan lawm tuk. Zahan zan ah zeimawzat lawmhnak bia ka chim cang i nihin ni kum 2025 hi Khrihfabu damte in kan rak phanh kan phanh khawhnak dingah thla kan rak cam i misual thlacamnak kan Pathian nih a kan ngaihpiak i kum 2024 chungah CBCCR kan member chungin a tlawttlaumi sazung ah ummi zualhma hohmanh um lo tein kumthar na sunglawi kan phanh khawhmi hi kan Pathian a si caah kan Pathian sinah hin lawmh lo awk hrimhrim a ṭha lo ti kha zei hlan ah lunglawmhnak van chim ka van duh i ka van in zoh hna hin member kan tling pah ko rua tiah ka ruat i Cumpi raichia kan chairman nih chim cang cumpi raichia tete tam pah tikah hin amah tu cu chungkhar tling lo zong in nihin chun ah kan rak phan kho men. A dam lomi vialte biakinn a phan kho lomi hna kan um zong si le Pathian sinah thla kan campiak hna lai. Detroit lei ah ummi kan member hi tlamtling in an rak kai kho rua lo tiah ka ruat i Detroit lei ummi kan member zong an umnak tein kumthar an rak kan donpi la tiah zumhnak ka nei. Member dihlak ca zongah tuni ah Pathian sinah thlacam hna usih ti zong kha van chim ṭhan ka van duh i a liamcia caan ah kan fa kan nau le nih hin nan van theithiam la lo tiah ka ruahmi te pakhat te chim ta ka duh. Lawmhnak bia zeidang ka chim hlan ah Kan pi kan pu chan ah hin kum thar ni hi an rak sunhlawih tuk i Kum thar ni ah hin min a chiami lebang cu mi inn ah len ngam hi a rak si lo. Kan pi kan pu chan ah a min a chia pah nawnmi an inn i an va len kai hna khin an a nuam lo tuk i kum thar chungah hin kan hlawh a tling sual la lo, kan tlam a tling la lo ti hi an rak phang ngai i titicun kan pi kan pu chan ah hin kum thar ni hi an rak sunhlawih. Sihmanhsehlaw nihin ni kan chan ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei hi a kan teipiak dih cang i nihin ni kan chan ahcun Jesuh Khrih he caan kan hman ṭi cang caah kan um ṭi caah hin hi a ni nih hin lawmhnak a kan pe lo i hi ni nih hin hi kum thar ni nih hin sungh le zatlaknak zong hi a kan phurhmi si lo i zawtfah damlonak zong hi a kan phurhmi si lo thluachuah zong hi hi ni nih hin a kan phurhmi a si lo thluachuah a kan phurhtu hi kan Bawipa Jesuh Khrih si i Damnak a kan petu hi kan Pathian tu si i cucaah cun tuzing ah hi kum thar nih hin hi ni hi kan ca hrangah a biapimi a si hrimhrim lo. A biapi cemmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih tu hi kan caah a biapimi si i CBCCR member vialte nih hi kum thar ni nak hin a biapi deuh ah chia u si tiah ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi hi kum hi kum thar chung tu ah hin hmunkhat te ah kar hlang ṭi khomi si hna u sih ti hi sawm kan duh hna. Zahan zan ah kan chairman Pu Thawng Tin Lal nih cathiang a relmi te ka uar tukmi cu Moses nih Bawipa hi hmun na kan thawhpi lo ahcun kanmah lawng cu rak kan thawhpi hlah kanmah lawng cu kan kal la lo tiah Bawipa nih a kamhmi hna Israel ram phanhnak dingah a kamh cangmi hna si ko nain Moses nih kan kan Pathian a rak sawm i nangmah na kan kalpi lo cun kanmah lawng cu kan kal la lo a ti bantukin CBCGR member kan dihlak tein kum thong hnih le kum 25 hi Bawipa nangmah nih na kan kalpi lo i nangmah nih hi kum thar chungah lam na kan hruai lo cun kanmah lawng kan kal la lo kanmah Khrihfabu lawng cu kan kalpi hlah kanmah innchungkhur khar lawng cu hi kum hi kan kal la lo ti hi Khrihfabu dihlak nih kan thlacamnak siselaw kan Bawipa Jesuh Khrih sawm ko hna usih. Imau kalnak lam ah khualtlawngmi pahnih nih kan Bawipa Jesuh Khrih an sawm i khua a mui cang la hi kan sinah rak riak ve ko cang tiah an rak ti i lungthin tak tein a sawmmi hna sinah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a umpi hna bantukin member dihlak nih kan Bawipa Jesuh Khrih sawm hna u sih law Bawipa kum thong hnih le kum 25 hi kan sin te ah rak kan riahpi ve ko kan sin te ah rak um ve ko ti hi member nih a thar in fakpi in pumpak cio nih Jesuh Khrih sawm ko hna u sih Jesuh Khrih tlai ko hna u sih ti hi sawm kan duh hna i kan vawleicung khua caan a chia tuk cang kan vawleicung khua caan hi caan ṭha a si ti lo kan theih dihmi si kum thong hnih le kum 24 chungah zeitluk in hla zu a ṭam ah ṭhane du a hran i zeitluk in hla inn le lo a rawk zeitluk in hla thih le lohnak vawlei ah a tam kan theih dihmi a si chim hau loin hi vialte hi tuak hmanh na hau si kum thong hnih le kum 25 hin zei thil a cang la ti hi vawlei ah aho hmanh nih an thei kho lo cu dirhmun ah kan um Jesuh Khrih he um ṭi lo ahcun vawlei hi hna a ngam ti lo cucaah cun member dihlak nih Jesuh Khrih hi fakpi in sawm ko hna usih ti hi tuzing ah kum thar ni ah sau nawn tein thazaang peknak ka thinlung ummi te men van in hrawmh ta hna ka van duhmi si tampi lawmhnak ka nei lunglawmhnak tuzing zahan zan ah kan mino hruainak in nuam taktak in kum thar kan dong i kan nuam taktak a chuak kho lomi kan sia nan van herh ngai zahan zan ah hot a kan ṭuan piakmi Emily pa le Nini le bang cu an thiam tuk le kai rak i lunghmuih tuk kai le bang cu kan mino nan cungah kan lawm kum thar a dongmi vialte zahan zan ah zapi kan eidin dingah khuasik lakah sampiu a kan chuan piakmi re a theimi vialte nan cungah kan lawm tuk. Tuzing ah ceuka tein nihin chun kan eidin dingah rawl a kan chumhpiaktu, tihang a kan sopiaktu kan nu le nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ṭhan kan van duh. Nihin chun zong pum a dih khawh in kum thar zanriah kan i hrawm ṭhan hna lai i hmunkhat te ah ahohmanh lawi lo tein kum thar zanriah kan i hrawm ṭhan hna la ti kha van in sawm ṭhan hna ka van duh. Nai Christmas kan hman ah khan laksawng pek kan van hrelhmi um i kan hrelh hmanh si lo a theih hrim kha kan rak thei lo. Kan Khrihfabu chungah Bible siang kaimi minung pahnih lawng kan nei rua tiah kan rak ruah i kan fanu carte Bible siang a rak kai kha kan rak thei bak lo. Christmas zan lawng ah khan ka van theih i carte zong phone ka van chawnh ngaihthiam ka van hal i carte zong nih a papa vei ah nan rak thei lo le si ti kha kan rak ruah ko kan thinhang bak lo kan thinhang bak lo tiah amah zong nih lunglawm tein a van kan cohlan i ka hin kan fanu carte siseh hringtu nu le pa innchungkhar khar vialte Pathian min rak kan ngaithiam u vei ah Bible si khawlei a kai rua tiah khan kan rak ruah caah khan Bible sianginn a rak kai kan rak theih lo caah a si zaangfah tein carte si zongah chungkhar dihlak zong nih Pathian min tein a ruah piak zia rak kan thiam u rak kan ngaithiam u ti kha hika hmun hin van chim ka van duh i kan member chungah Bible siang kaimi minung pathum kan neihmi hi kan i lawm tuk carte zong a tang rihmi a siang kainak ah Bawipa nih lamhruai seh tlamtling tein siang zong a dih khawh nakhnga Pathian nih lamhruai ko seh ti kha hika hmun hin van chim ka van duh i keimah duhning le bang ahcun kan fa kan nau le hi kei cu Bible siang hi tampi kai u ti hi ka duh cemmi a si. Zeicahtiah Bible siang hi kai hi pastor ṭuannak lawngah Laimi nih kan rak ruah i a si hrimhrim lo. Nupi kan neih hnu, va kan neih hnu ah innchungkhur khar caah, fale caah pastor innchungkhar ah rianṭuan a si i Bible siang kai tluk hi fale caah a ṭhami um lo. Cucaah cun kan fa kan nau le hmailei zongah Bible siang hi minung tampi kai kho u ti hi hika hmun zongah hika hmun in thazaang van in pek ṭhan hna ka van duh i zaangfah tein tu hi carte ka van hmu lo le a van chuak kho maw chuak kho lo maw zaangfah tein ka hin kan lunglawmhnak te Christmas laksawng si loin kum thar laksawng tu ah si cang selaw carte um khawh lo si ahcun a pa nih maw a ṭa la ho nih dak pakhat khat nih zaangfah tein kum thar laksawng ah van kan hlan piak ding Bawi Khrih min ka van in sawm hna. Eh, kan i lawm tuk. Khrihfabu rianṭuannak ah hin hi bantuk tete hi um tawn i hmailei zongah member nih a zei si zongah rianṭuantu upa nan rak kan theihthiam ṭhan nak lai zong zaangfah nawl ka van in duh hna i Tuzan lei rawl kan ei khawh ah kan mino pawl zaangfah tein inntang thenhhlimh khengṭawl te pawl zong nanmah rian ruah an rak kan ruah piak ṭhan uh ti kha zaangfah nawl kan duh hna. Nai zarhpini ah ka thanh ciami ka thanh ṭhan rih lai. Cawn naruk ni audit kan nei lai i auditor te cun ngunkeng zaangfah tein tlamtling tein chuah khawh rak zuam law a dih hlan lo zan khuadei zong kha audit kan tuah la ti kha thawng van thanh ka van duh i a caan nazi pahra a si lai. Cun damte kan um ahcun kan phanh dingmi zarh hi kum thong hnih le kum 20 le kum nga hruaitu upa thimnak kan nei lai i zaangfah tein tlamtling tein member kan dihlak tein chuah khawh rak zuam hna usih ti kha thawng van thanh ṭhan ka van duh. Kan fale zaangfah tein pumh lio ah khan rawl rak kan pek piak ṭhan te hna law si sa sa mah te nih nanmah nih rak kan zohkhanh piak te ṭhan hna u ti zong kha van thanh chih ka van duh. Cuvial cu lunglawmhnak le thawng kan van thanh khawh siselaw ka hrelhmi hna um sila chairman sin ka peh ṭhan te lai i mino lei in chikkhat te caan an van lak tanak si ve lai. Tampi lunglawmhnak ka nei. Hi bantukin a lakkar te ah mino lei in caan zong na vun kan tenh caah nan cungah lunglawmhnak kan ngei timi te kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Mino upa kan ṭhat kan ṭhawn ruang ah si lo i mino kan ṭhat kan ṭhawn ruang ah si lo i kum thong hnih le kum 24 kum thawk ka tein a dih dongh tiang a kan hruaitu he kan biakmi kan Pathian si. Amah Pathian a dawtnak thawng le a vel thawng in a si caah Pathian min ka thangṭhat. Hika te hin laksawng te kan tuahmi um i hi laksawng te hi nikum zong ah khan a theimi nan um cang lai. Youth of the Year timi si i a fawinak in cun Laiholh in cun kan nu le kan pa khan an vun fian deuh lo sual ah mino an cawlcanghnak vialte kha kum khat chung kan cawlcanghnak kha kan zoh i hlacawn lawng ah si lo kan cawlcanghnak paoh volunteer kan kalnak zong mino cawlcanghnak vialte kha kan zoh i mino upa nih khan ahodah a tling tlak timi kha kum dih ah kan rak chuahpi kan rak chuahpi mah khan vote te kha kan tuah i mah te khan mino mino vialte lak hin ho khi dah a fel hlei khun a hoi hlei khin a fel khun timi te khi kan vun thim hna i mah kha laksawng te kha a si timi te kha ka te hin vun chim ta ka duh. Zaangfahnak tein kan pastor pa upatnak te he laksawng petu ding ah rak kan kai piak ta law. Si mino mino upa kha naite khan kan vun vo i kan vun voh hna hodah kan mino a nan vun thim awk lawng te khan an si ko a holei khi ti awk khan an um lo ti awk bak khan an si nan vun fel dih ko sinatein khan hi bantuk hi cu minung pakhat te kha um phung kha si ca khan te minung pakhat te kha kan thimmi kha um i mah cucu hika hin kan thimmi cu 2024 mino cawlcanghnak ah Youth of the Year ah a tling tlak ko tiah mino upa nih kan thimmi cu tlangval Van Lian Thawng a si. Laksawng la dingin a kan kai piak law ti kan in sawm. Pastor pa na cungah le Lin Lin na cungah kan i lawm. Siseh law ka hin biatlawm pa te vun chim ka duhmi cu mino hna kan caan hi naite zongah thawngṭha ka chim cang i ka chim khawh tawk ten ka chim i kan caan hi a tlawm taktak te si i zungzal nan no lai lo. Nan no lio caan hi a tawi taktak te hi si. Titi vun chim hin cu kum li kum nga te lawng hi si. I zungzal hi kan no lai ti i ruat hlah u. Ka te vun chim ka duhmi cu kan no lio nan no lio te hin Khrihfabu caah le Pathian caah zeitluk in dah thazaang ka chuah khawh lai i zeitluk in dah ka thazaang ka pek khawh lai Pathian caah ka pek khawh lai timi te hi rak philh hrimhrim hlah u law timi te ka te hin vun chim ka duh i hmailei zongah 2025 siseh hmailei lam kan zulhnak zongah Pathian nih in umpi hna seh law Khrihfabu caah le amah Pathian caah hman awk ṭha mino nan si khawh nak lai Pathian nih thluachuah in pe in in umpi ko hna seh. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Pathian ṭihzahnak he kan zapi tein dir hna seh. Ka dawt i ka ngeihmi ka u le nau hna, Bawipa chung i nan nunnak ah cu bantuk cun fek tein dir ko u. Nannih cu kaa lawmhnak le ka sui luchin nan si, ka dawt le hna. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka tuah khawh ko hna. Thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si. A donghnak ah ka u le ka nau hna, nan lungthin kha a ṭhami le thangṭhat awk a tlakmi in khahter hna u. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil khan khahter hna u. Daihnak a kan petu Pathian nih cun an umpi hna lai. Dihlak an ṭhu hna lai. Caan rak thiah khan duat a pahnih hawi ti sina tin khan a tlam vun tlen deuh lo ruangah khan keimah lawng nih ka vun sak lai timi te kha ka hin a vun chim ta ka duh. Asi cun kum thar thluachuah timi Pathian thangṭhatnak hla ngai ṭi ding in kan sawm hna. Hi lei kan nunnak caan hi a caan ah kha a caan ah tling. Siseh dawtu Bawipa nih ṭha a kan chiah piak kha philh hlah. Aw Bawipa, kan nunnak hi na thlatem tangah kan huhpeng rih ko law. Kut cung na hum van thluachuah run kan ṭhum thlak in kan sam piak rih ko law. Kum thar thluachuah kan nih na ṭha chin kan relnak kum ah kan ser piak i kan lam nang kan hruai ṭhan. Kum hlun nan nun ruat ṭhan hen Bawipa aa thluachuah ṭha rel caan hman. kan caah. Maw Bawipa kan nunnak hi na thla ding tangah kan huhphenh ko law. Kut cung na hun van thluachuah rung kan ṭhum thlak in kan serpiak rih ko law. Kum thar thluachuah kan nun hi na ṭha chin kan relnak kum ah kan serpiak in kan lam nang kan hruai ṭhan. Kum chung na mun van thluachuah run kan tun piak in kan sam piak rih ko law. Kum thar thluachuah kan nung hi na ṭha chin kan relnak kum ah kan serpiak in kan lam nang kan hruai ṭhan. Kan serpiak in kan lam nang kan hruai ṭhan. Bawipa in thil dang pek ko seh. Kan dihlak thlacam hna seh. Hallelujah dawtu ka Pa, na cungah kan i lawm hringhran, na min thiang kan in thangṭhat ko. Nikum ah Bawipa, tuzing camtuak kan phanh khawhnak ding caah na sinah kan rak in hal bantuk tein misual kan thlacamnak na kan philhpiak lo i tuzing caan ah a tak in JR Khrihfabu hna sinah Bawipa thawngpang chia thei lo le Bawipa lungtho thanuam tein nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan zaangfah i kan phak khawh ruangah hin na sinah lawmhnak bia ka rak chim ṭhan ko. Ka Pa, nangmah nih na kan dawt na kan zaangfah i nifatin te kan ṭuan kawlnak ah Bawipa ngandamnak na kan pek i thluachuah rel cawk lo na kan pekmi chungin kanmah le kan sian tawk cio nangmah kut chungah kan rak in chanh ṭhan. Maw ka Pa, petu vialte hna an cungah na thluachuahnak thar tlung selaw Bawipa hi hnak tam chinchin in kum vui lei ah Bawipa ṭhachin rel zia kan thiam i na chaw a simi hi na cathiang chungah cun Bawipa ni thum cung hrimhrim hi aw ka pa inn chungah hin chiah lo ding tiah na kan kam i cu thluachuah cheuhra cheukhat cu Bawipa hi hnak tam chinchin in pek awk a ngeimi le pek nun a ngeimi zong kan si i nangmah nih na kan kamhmi hi maw ka Pathian nuhmei ngakṭah le thongtlami hna sifak ngakṭah hna zohnak ding ah hi chaw hi Bawipa na kan kamhmi a si bangin na Khrihfabu nih kan i palh sualnak hnga lo ding ca hi chaw hi nangmah duhning tein Bawipa hmangtu hna khuakhang laireltu hna zong an thinlung chungah nangmah nih Bawipa fiannak le hngalhnak na pek hna i nihin ni tiang lam na hruai hna i Bawipa na rian an ṭuan bangin a tang rihmi caan chung vialte zongah Bawipa kar kan hlannak dingah hin kan i palh sualnak hnga lo ding caah hi chaw ngeitu nangmah na si i nangmah duhning tein chaw le va hi a pe khomi le a hmang khomi kan si khawh nakhnga Khrihfabu chungah Thiang Thlarau nang rianṭuantu le lam hmuhsaktu hong si ṭhan ko ti zong na sinah thla ka cam. Ka lawm tuk Bawipa, tuzing caan ah pek awk a ngei lomi zong nih hmailei caan ah rian ṭha an hmuh i pe awk tampi kan neih khawh nakhnga le a pe ciami vialte zong nih hi hnak tam chinchin pe awk an neih nakhnga ding ca zongah na sinah bawmh hal in thla ka cam. Tuzing caan ah cheuhra cheukhat siseh, nundam man in siseh, Bawipa lawm man in seh, a lam kip in Bawipa an rak put ko lai. Kei na fa nih ka pa na sinah chim le hal thiam hmanh hlah ning. Kan Khrihfabu ca a herh bik in thluachuah na kan pek zungzal caah na sinah lawmhnak ka chim i kan chawva le kan nunnak caan a tang rihmi a ṭhawngmi na kut thiang chungah ka rak chanh. Hi bia vialte na kut chungah chan bu in Jesuh na min lunglawm tein thla ka cam ka Pathian. Hi bantukin kum thar zing zongah amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu ka sak dingmi hi Bawipa khuakhan a si i a phuahtu hi Esther Van Hnem Sung a si. Mah hla hi ka van sa lai i thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. Keimah tein caan ka suai. Thaizing ka tuah dingmi hna le hmaizarh hmaithla hmaikum ka tuah ding. Kam hmailei kong nawl ngeitu bang a cheu Bawipa sin ka hal. A cheu keimah ṭhawnnak ka rin. Ka saduhthah vialte tlinter ka duh. Ka ca a ṭha bik theitu bang. Sihmanhseh caan tampi cu ka ruah ning he ralchan in ka chung thil an phan tawn. Bawipa khuakhannak cohlan awk har ko man seh, a biakam bang zumh awk aa tlak ca. Bawipa khuakhan kan nunnak caan ṭha dih. Keimah tu bang si loin na tu bang siseh thla ka cam. Hmanhseh ka tonmi thil tampi cu phunzainak in ka caan ka man. Sihmanhseh caan tampi cu ka ruah ning he ralchan in ka chung thil an phan tawn. Bawipa khuakhannak cohlan awk har ko man seh, a biakam bang zumh awk aa tlak ca. Bawipa khuakhan kan nunnak caan ṭha dih. Oh, kan hal bangin tlamtling sehlaw ngaihchih ding thil a tampi hnga. Kan duhmi thil tling dih sehlaw petu Bawipa kan phil sual hnga. Kan nunnak caan tampi cu kan ruah ning he ralchan in kan cung thil an phan tawn. Cohlan awk har ko man seh, a biakam bang zumh awk aa tlak ca. Kan ca an ṭha. Sihmanhseh caan tampi cu ka ruah ning he ralchan in ka cung thil an phan tawn. Bawipa khuakhannak cohlan awk har ko man seh, a biakam bang zumh awk aa tlak ca. Bawipa khuakhan kan nunnak ca an ṭha dih. Sihmanhseh caan tampi cu kan ruahning he ralchan in kan cung thil an phan tawn. Bawipa khuakhannak. Bawipa khuakhan kan nunnak caan ṭha dih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hna lai. Hallelujah dawtnak in a khatmi Jehovah ka biakmi ka Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i thonghnih le kum 20 le kum li kum thok ka in Bawipa nihin ni caan tiang Bawipa minung kan sinak ah misual mi palh kan si ko nain Bawipa kan sualnak rat lul lo kan um caah Bawipa na dawtnak lam na kan hruai i tukum kum thar thonghnih le kum 20 le kum nga kum hram thok zong dam tein na kan phanter. Taksa sinak in Bawipa a luan cia caan ah minung chungkhar cio ah siseh, pumpak cio ah siseh, a zeimaw caan ah cun ngaihchiatnak a tongmi minung tampi kan um i a zeimaw caan ah lungretheihnak tongmi tampi kan um hna. A zeimaw caan ah mi cheukhat hna cu Bawipa lunglawmhnak in a khatmi chungkhar tampi kan um hna. A zeizong vialte hi Bawipa nangmah khuakhan a si i Bawipa nangmah tu nih na kan domtlaih ruangah Bawipa nihin ni caan tiang damnak he lam na kan hruai. Bawipa ngaihchiami vialte hna zong Bawipa nangmah nih nan hnemh hna ti kha ka hmuh. Bawipa a bik in atu a ra laimi thonghnih le kum 20 le kum nga kan phanh dingmi chungah a luancia caan ah ngaihchiatnak a rak tongmi hna nih Bawipa thonghnih le kum 20 le kum nga kum thar caan ah Bawipa thazaang thar la in thluachuah an hmuh kum a cang ko seh tiah thla ka cam. Bawipa cuticun Bawipa nangmah nih lamhruai hna ngaihchiami vialte hna le Bawipa lungretheimi vialte hna nih Bawipa thonghnih le kum 20 le kum nga cu an thluachuah hmuh kum le an hnangam kum ah a can khawh nakhnga na Thiang Thlarau in lamhruai ko hna tiah thla ka cam. Bawipa a cu lawng si ṭhan rih lo, a bik in hi kan Khrihfabu caah thla ka cam. Nangmah nih lam na kan hruai lai, na kan umpi lai i Bawipa a ra laimi thonghnih le kum 20 le kum nga in thonghnih le kum 20 le kum ruk ca zongah Bawipa rian a ṭuantu ding hna zong i thim ding a si cang. Bawipa nangmah tu nih lam na hruai hna lai, na Bawipa hika hmun ah rian a ṭuantu dingmi minung hna zong Bawipa nangmah nih khua na khanmi si ko seh. Bawipa rian a ṭuantu dingmi hna nih Bawipa bu rian ṭuan men si loin nangmah rian kan ṭuan ti kha fiang tein an i hngalh i Bawipa nangmah lei ah an kal ruangah Bawipa zohchun awk tlak an si i Khrihfabu vialte nih kan i zohchun hna i thazaang tharlaknak kan hman khawh nakhnga ding caah thla ka cam. An hruai lio caan chungah Bawipa harsatnak a phunphun tong ko hna seh, lungretheihnak a phunphun tong ko hna seh, Bawipa nangmah tu nih hnem hna law, lam hruai hna law, Bawipa lungcannak lungṭhawnnak na pek hna lai ti ka zumh caah ka lawm. Hruaitu ding vialte hna nubu an si ah, mino an si ah, an zate cungah Bawipa nangmah nih na thluachuahnak he lam hruai hna. A bik in Bawipa hi kan Khrihfabu ca a bik in thla ka cam. Bawipa worship a hruaitu hna zong Bawipa nangmah tu nih thluachuahnak pe hna law, an aw an zai, an thinlung a ruahnak dihlak Bawipa nangmah thangṭhatnak ah an hman zungzal khawh nakhnga ding caah thla ka cam i cu an hman ruangah Bawipa anmah zong na thazaang thar an lak chin lengmang khawh nakhnga ding caah cang hram ko seh tiah thla ka cam. Cu lawng si ṭhan rih lo, Bawipa kan fale tete zei hngal lomi Sunday school a kaimi hna tete za te hna zong an cah thla ka cam. Bawipa nangmah tu nih lam hruai hna law, Bawipa an cawnpiakmi sayate nih an chimmi hna an bia cu Bawipa nangmah na bia a si i ṭha tein an ngeih i hmailei an i nunpi i hmailei bochan a tlakmi an si khawh nakhnga i Bawipa bochan tlak lawng si loin hi Khrihfabu ca hrimhrim ah hruaitu ṭha an i chuah khawh nakhnga ding tiangin nihin an cawnpiakmi hna ruangah Bawipa lungdin ruahnak thar an neih khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih thluachuah law lam hruai hna tiah thla ka cam. A cu lawng ṭhan lo, Bawipa mino hruaitu vialte hna zong Bawipa an caah thla ka cam. Hmailei caan ah Bawipa hi Khrihfabu caah rian an ṭuannak ah Khrihfabu par a dawhtertu kan si i zohchun dingmi minung kan si. Hmailei ah kanmah nih lam kan sat, lam kan hruai lo ahcun Bawipa zeihmanh tlam a tling lo, Khrihfabu caah biatak te kar hlang ding kan si ti kha Bawipa fiang tein na hngalh i atu lio i an nunning hna kan cek chin in Bawipa a kal khomi si khawh nakhnga na Thiang Thlarau dawmhtlai law umpi ko hna ti thla ka cam. Nubu vialte hna zong an caah thla ka cam. Nangmah nih an rianṭuannak ah Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hna. Nu vialte hna zong Bawipa nangmah nih hi Khrihfabu ca lawngah thlacam si loin Bawipa nangmah tu nih Bawipa nu vialte hna zong thluachuahnak pe hna law chungkhar ah bochan a tlakmi chungkhar ah hruaitu ṭha an si i chungkhar ah fale caah chungkhar caah Khrihfabu caah nangmah min in put in Bawipa thla a cam zungzalmi thluachuahnak a halpiak khotu nusal ṭha an si khawh zungzal nakhnga le bochan a tlakmi dawtnak a sertu chungkhar an si khawh zungzal nakhnga nu vialte hna ca zongah thla ka cam. Nangmah nih lamhruai ko hna ti thla ka cam. Cu lawng ṭhan rih lo pawi Bawipa pa vialte hna zong an caah thla ka cam. Bawipa nangmah tu nih lam rak kan hruai law thlaw rak kan chuah. Keimah hi pa bik ka si ti thinlung put si loin chungkhar ah zei bantuk dah ka si, keimah hruaitu ka si ti lungput in Bawipa kan um khawh i nangmah Khrih lei ah Bawipa kar a hlanpitu chungkhar ah Hruaitu ṭha kan si khawh nakhnga ni caan i kan lungthin a ṭhalomi vialte a siamremtu kan si i Bawipa kan lungthin kan ṭhumh thlak i nangmah lei ah Bawipa chungkhar nangpi in a kalpitu a ṭhanpi khotu chungkhar ah pa bik kan si cio khawh nakhnga zong thla ka cam. Nangmah nih lam rak kan hruai ko sawh tiah thla ka cam. A cu lawng si ṭhan rih lo Bawipa, kan Khrihfabu dihlak in Bawipa rian a ṭuanmi minung tampi kan um hna i kan rianṭuannak cio zong ah Bawipa thaw rak kan chuah. Bawipa kan um kan kalnak kip cio zong ah Bawipa nangmah nih rak kan telpi. Nifatin kan nunnak ah Bawipa nangmah Khrih mui a kengmi kan si khawh zungzal nakhnga nifatin rian kan ṭuannak ah Bawipa nangmah an philh le tangka lawng mitthlam suai si loin nangmah Khrih dawtnak lungthin keng in Bawipa rian a ṭuan i umkal a tlong lengmi zohchun a tlakmi kan si khawh nakhnga thla ka cam. Zumlotu hna karlak ah Bawipa rian kan ṭuan i kan ṭhut kan dir kan cawl kan cangh tikah zumlotu mi hna nih Bawipa bochan a tlak lo zohchun awk a tlakmi dirhmun ah kan dir khawh nakhnga ding tiang Bawipa nangmah nih kan nunnak kan sersiam ko sawh te thla ka cam. Bawipa cu lawng si ṭhan rih lo Bawipa hi Khrihfabu chungah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai lai na kan umpi ṭhan lai. A bikin Bawipa kan fale sian a kaimi tete hna an ca zong ah thla ka cam. Bawipa nangmah nih lam hruai hna law thluachuahnak pe ko hna. Bawipa Baibal sian a kaimi hna zong Bawipa nangmah nih umpi hna law Bawipa an siang kainak ah tlamtlinnak hlawhtlinnak na pek hna lai i Bawipa siang nan kainak he Bawipa an siang nan chuah tikah Bawipa zum lotu hna zumhnak a dermi hna sinah thazaang a pe khotu le Khrihfabu caah bochan a tlak taktakmi an si khawh nakhnga ding caah Bawipa an nunnak cu sersiam ko hna law lam hruai hna tiah thla ka cam. An siang kai caan chung Bawipa taksa sinak an lungretheihnak vansannak Bawipa lungdonghnak caan zong tampi an nei ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih lungṭhawnnak le teirialnak an neih khawh nakhnga zong Bawipa nangmah nih pe hna law cuticun Bawipa an siang kainak an lim khawh nakhnga zong thla ka cam. A cu lawng ṭhan rih lo Bawipa a leng le a siang a kaimi tete high school a kaimi si hna seh, Bawipa siang a kai khole a kaimi tete si hna seh, an caah thla ka cam ṭhan. Bawipa nangmah tu nih lam hruai hna law thluachuah hna law umpi ko hna. Ni caan ah an cawnmi an ca tete an thiam lomi an theih lomi an hngalh lomi theih khawhnak thiam khawhnak hngalh khawhnak thluak fimnak pe hna law Bawipa nangmah tein umpi ko hna. A ra laimi hmailei caan ah Khrihfabu a siseh, chungkhar ah siseh, khuale ram ah siseh, bochan a tlakmi ah an i chuah khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih ṭialcawl umpi ko hna tiah thla ka cam. Cuticun Bawipa nangmah tin na lam rak kan hruai. A cu lawng si ṭhan lo Bawipa hi kan Khrihfabu chungah hruaitu a simi hna kan pastor a bik in a caah thla ka cam. A luancia caan ah Bawipa nangmah nih na umpi, Bawipa kan pastor cu Bawipa nangmah na telpi zungzal. Na Thiang Thlarau na umpi, thawngṭha bia a chimnak ah siseh, hmun kip i a tlonlennak siseh, zohchun a tlakmi Bawipa na tuukhal ṭha na ser. Hi ra hi pin lei zong ah Bawipa taksa sinak in lam hruai ṭhan rih law umpi ṭhan ko sawh. Taksa sinak in a zeimaw caan ahcun a har caan a tuar i lungrethei a tuar caan i ngaihchiat a tuar caan tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah tu nih na Thiang Thlarau lam hruai law umpi ko sawh tiah thla ka cam. Tuzing caan ah Bawipa hi te bantukin kei nih na salpa nih tinglo le chamba buin Bawipa na hmaika thla ka camnak vialte hi Bawipa rak ka theihthiam piak law tlamtlinter ko sawh. A ra laimi 2025 Bawipa hi caan kan hmannak chung cio ah Khrihfabu dihlak nih Bawipa thluachuah kan hmuh kum ah cang seh law kum thar thluachuah cu an cungah um zungzal ko seh tiah thla ka cam. Tinglo le chamba buin thla ka camnak hi ka theihpiak hram ko sawh tiin a thiang bik raithawinak bangin na kut chungah chan khamtu Jesuh min pakhat lawng bochan thla cam biakmi kan Pathian. siseh, nan cungah kum thar lawmhnak, nan sinah kum thar daihnak, ṭha chin he hmun camcin seh, kumkhua in Pathian daihnak nan chungkhar ah tlung ko seh. Pathian he lenṭinak kum, thlarau he i hawikom kum si hram ko seh. Khuacaan hna nih an har chin lengmang. Kan nunnak caan ah beidong a si. Cung Pathian lo cun hnangam um kho lo. Amah lei hoi in nun i zuam si. Nan cungah kum thar ramnak, nan sinah kum thar daihnak, ṭha chin he hmun camcin seh. Kumkhua in Pathian daihnak nan chungkhar ah tlung ko seh. Pathian he rianṭinak kum, thlarau he i hawikom kum si hram ko seh. Kan zapi kan dir hna lai. Khrihfa hlabu 307 lungtho te kan sa hna lai. Kan nih kan sual sifah ing kan Bawi Jesuh a si lai. Pathian sinah kan duh vialte hal ahcun a ṭha dah ngai. Ngamnak tampi um lo in fahnak ngaihchiatnak kan huam. Kan duh vialte Pathian sin ah hal loin kan um caah fahnak le tukforh kan huam maw? Hnawhnak in kan um dah? hnangamnak kan hmu lai ta. Zapian ṭhu lai. Hramthok thlacamnak in mino hlaremh tiang caan a kan hmangpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Nihin chun caan hmangtu pawl nan thiam kho taktak kan mino hrimhrim nan cungah kan i lawm tuk. Nihin chun nan hlaremh hi nan thiam khun rua tiah ka ruah. I pulput khat nawn te nan van dir ah hin cun nu le pa hi lawmhnak in kan rak khat. Nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih a sunparnak ding caah in hmang chin ko hna seh ti kha chim ka duh. Kan worship team zong nan kan hruai ning a ṭha chin lengmang. Nan cungah kan i lawm tuk ti kha chim ka van duh. Culawng si loin live thlahnak in siseh, kan media team nan dihlak cungah siseh, projector tlaihnak in ṭuanvo kan lakpiaktu nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi kan nei ti kha kan lak te lawmhnak bia van chim ka van duh. I nihin chun kha mithar donnak kan van tuah lo a ruang cu kan chairman kha Christmas a van kan hmanpitu kha Christmas nihin chun a van kan hmanpitu lenglei kan khual pawl kha Christmas ah khan an van kan hmanpi cang a van i rinh cang rua tiah a van i rinh rua tiah ka ruat i atu kha pumh can ceu hnu ah khan kan Khrihfabu member chungin Kawlram lei in sianginn a rak kaimi tlangval Cung Mang a chungkhat pawl kha an rak kan hmangpi tlai nawnpi an rak phan i zaangfahnak tein rak kan dirpiak ta ta u law lunglawmhnak zapai peknak van dong ta hna usih. Siseh, kan i lawm tuk. Nihin sun a sunglawi tuk mi ni le caan ah tu bantukin nan van kan pumhpi, kum thar nan van kan hmanpi mi cungah nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Nan rat lei ah Bawipa nih lam an hruai hna bantukin nan kir lei zongah Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha ka hmun in van chim ka van duh. Kan caan dang cu a van i lim pah ko cang. Tuzan lei thawngṭha kan chimtu ding kan pastor hi ka khat ten van van chim ka duhmi cu hla biatak te a sak ka theih hi nizan lawng si le nizan hlasakmi hla a sami kan tam ngai ngai. Cu chungah cun a pauh cem bak si. Vai ah thawng chim le support lei lawng hlah ma thiam tin lakah hlasak zong a rak thiam taktak. Amen lo, amen lo e a ngai lomi kha nan tampi lai la, a ra kho lomi kha te online kan thlahmi te ah khan Khati khin kal u law a dang kha cu van kan lonh tak thluahmah amah zawn nan phak bak khan rak ngai cio te u ti kha ka van seherh hna. Tu cu kan caan dang cu van lim cang i Pathian bia le kan kal hna lai. Thawng chimtu kan pastor le bawmtu Thiang Thlarau kan dihlak lunglawmhnak zapai beknak van sawm hna usih. Se Ruth pa nih a van ka chim le guitar hlah maw i lak i thawngṭha ka chim hlan ah thla ka van sa ta la ti phun ka hau ve men la. Nan van ngeih ṭhan nak hnga ti phun na hau ve men la. A fawi ti cu ka si le ralring ko ding a si. Sine se ka van i lawm hi nu ah ka van sa ṭhan la. Tein cu si ko. Nu bu ah kai cer hro te la. Nu bu si lo zan ah ka van i cer hro la. Hi nu le bang cu a cian tuk cang la, mirang hla lawng te si lai caah. Sihmanhsehlaw kan van i lawm te Bawipa ṭha kan chim lengmang bantukin Pathian nih a sermi ni le caan, ni le khua, kum le caan cu Pathian ta a si. Pathian nih sermi a si. Pathian nih nikhat ah cucu a ser, nihnih ah a ser, nithum ah a ser. Nang le kei cu sermi thil vialte a um hnu ah sermi a si. Nang le kei umnak dingah ser ta hau. Nika thlapa ser van a um ta hau. Kan tlonlennak caah vulei a chiah ta hau. Thingkung a chiah ta hau. Zeizong vialte chiah ta hau. Saṭil vialte ei ding caah thinghnah vialte, thingthei vialte chiah ta. Cu hnuah minung umnak niruk ah minung cu ser a si amah in. Cucu Pathian nih minung a ser i amah muisam in a sermi minung kan si. Thluachuah a kan pek. Va karh u, multiple karh u. Thluachuah tampi vawlei ah khat u a ti. Thluachuah kan pek mi kan si. Cucaah kum thar le a ni ah thluachuah si loin a sertu pa ah thluachuah ummi tu khi rak si. Kum thar ah ni le caan ah thluachuah a kan pe khomi um loin A sertu pa kut lawngah a ummi thluachuah a rak si. Cucu kan pemh kha a biapi mi a si. Zeitluk hmanh in chim hmanh selaw kum thar kha zeitik hmanh ah kan kaa chuak hmanh selaw a petu pa taktak cu Pathian a si. Cucaah kum thar cungah nawl a nei i ni le caan le nazi ṭem a sertu Pathian sin i a rami daihnak, hnangamnak, lawmhnak, thluachuahnak vialte nan cungah a thar in um ko seh. Cucu a biapimi biatak cu a rak si. Cucu hngalh kha a biapi taktakmi a rak si. Bawipa ṭha kan chim lengmang bantuk Khrihfabu kan dawt hi kan zoh tik zongah an chim lengmang bantuk kan chairman nih hi vawleicung kan zoh tikah zeidah a cang nan hngal dih chungkhar tling lomi an tam ngaihchiami ṭa ai hramnak in nihin ah a dongmi tampi an um lungrawk kho tukmi naite zongah Korea vanlawng a ṭum ah a ke a thlah kho lo caah ka bantuk in a puak i electric pi a va pah i a puak cikcek i minung 178 hna an thi minung pahnih lawng a nung kan hmuh tikah mak cucaah kan chim lengmang mi si Christmas le kum thar le December thla cu minung thih tam cem mi sualnak tuah cem tem thla sivangh thla minung vialte i lawmh cem thla chungkhar vialte ai tong lomi i ton thla a si ai daw lomi vialte i dawtnak raltuknak zong a daihnak ni thla a rak sinak kha a thla sinak kha kan hmuh i cu bantukin nihin ah ṭah ai hramnak lawng te a si ko. Ruah tikah ngaihchia vanlawng cung in a ummi Bangkok in a van i thawh an van rat lai na nu ka pa an ti kan van phan lai na unau kan van ṭum lai cu nazi ah kan rak phan lai tiin an rak dong hna i a si ti lo zapi tein a puah dih hna i 178 an thi pahnih lawng an nung. Cucu kan nunnak a rak si. Donna a van i thawh men unau nu le pa vialte mitthli in nena an don hna. Cucu minung kan nunnak a si. Kan nunnak hi ṭih a nung. Kan nunnak hi chum bantuk, khuadawm bantuk le tikhu bantuk le fifit tum bantuk Bible nih a kan cawnpiakmi kha si. Cucu kan nunnak a si. Second pakhat te man pakhat man kan i tlai kho lo. A tawi tukmi nunnak a si. Nang le kei ni za le ni sum le zathum le sawmruk le ni nga thla 12 chung dam le lawm tein innchungkhar kan tling kho i Pathian zong kan van thangṭhat khawh tikah Bawipa lawmh lo awk a rak ṭha lo. Le nihin ah kan ṭhat ruangah si lo, kan tlak ruangah si lo, Bawipa a vel thawng an si. Nang le kei i kan chim dingmi hi a rak um lo. I uah ding pakhat mah rak um lo. Kan rak pemh lo caah kan i uah sual, bia lian sual, Pathian duh lo nih bia kan chim sual, uah ding pakhat mah kan nei lo. Paul nih cun phorhlawt ding hi zeihmanh ka nei lo, Khrih lawng lawng a si tinak ka si. Minung ah phorhlawt ding um lo, kan i tuah khawhmi a ummi um lo. Kar khat te zong pakhat hmanh kan si ding kan i hngalhmi um lo. Inn chung in inn leng ah zei ka cang lai ti hmanh kan i hngalh ṭung lo. Cu bantuk in pei a ṭhumi kan si ko cu. A thi kho lo bantuk in khua kan sa, kan leng, kan um, kan ṭhu, kan dir, bia kan chim, kan um. Sertu Pathian kilvennak hngal loin a ṭhawng thil takhuahmi ah kan i rel. Kan cung ah a tlungmi thil ṭha kan hmuh le a liannganmi ah Pathian kha hngalh loin phorhlawt nun hna kan um. Kan si sual hi ṭih a nung cemmi sualnak ka rak si. Cucu nihin ah ai ralrin cem dingmi kan rak si. Pathian vel thawng lawng in a ṭhatnak, a vel, a dawtnak lawng te kan ding, kan ei. Cu lawng tein kan nunnak kha rak si. Cu si caah Pathian hi lawm ko hna usih. Pathian cungah lawmhnak hi chim ko hna sih kan inn chung in. Kan dirhmun cio chim ko hna sih, i lawm ko hna usih. Kan nun hi Bawipa caah si ko seh ti hna usih, pe hna usih. Pathian caah nungmi si ko hna sih. Kan inn chung in cucun kar kan hlan si ahcun nena chungkhar thluachuah cotu le Bawipa lawmhtertu innchungkhar kan si ko lai. Pathian nih cucu siter a kan duh. Tukum kum 20 le kum nga zongah Pathian nih siter a kan duh. 24 chung vialte kan nun kha kan i zoh ṭhan lai i zeitindah kan nun kan zoh ṭhan lai, hnulei kan i her ṭhan lai, Pathian kan lawmhter lomi tampi ummi um sual ahcun ngaihthiam nawl i Pathian duhnak kawlmi innchungkhar si pumpak kan i zuam lai. Cucu nihin ah Pathian nih siter a kan duhmi cu si. Tukum 25 chung zongah kan cuan ṭhan lai 24 vialte kha kan nunnak vialte a luan ciami vialte ni vialte ni 365 ah zeitluk in dah Pathian caah kan nun le kan ṭuan le Pathian duhning kan um maw um lo ti i check in nihin kan cuan ṭhan lai i Hulang ah Pathian duhning le a lawmhtertu innchungkhar, thluachuah phurtu, Pathian sunpartertu kan sinak lai. Cucu nihin ah kan kum thar si hram ko seh ti kha nihin ah chim ka duhmi cu si. Le zeitindah kum thong hnih le kum 25 kan luh lai. Cucu nihin ah kan van i ruah ding Bible cacang cu Isaiah a ngan panga a si lai. Isaiah a ngan panga kha kan rel hna lai i Isaiah ngan panga a hme pakhat in pasarih tiang si lai, 770 si lai. Page kha kha nin chun kan i ruah dingmi Pathian bia a si lai. Sinei salom kan rel hna lai. Ai putmi kan um ahcun hmun khat ah van rel hna usih. Misur dum hla phuahmi Ka hawipa le ka misur dum thla ka phuahmi hna hi ngai tuah u. Vawlei ṭhatnak tlang cungah ka hawipa nih misur dum pakhat a ngei. Vawlei kha a cawh i lung kha a hlawnh hna. Misur kung ṭha bik phun kha a cin hna. Misur ruang cawhnak caah cun parthlam pakhat a sak i misur thei nennak caah cun khur pakhat a cawh. Misur thei an hmin lai cu a hngah sihmanhsehlaw an thur dih ai. Cucaah ka hawipa nih cun a thawh i Jerusalem khua chung i a ummi hna le Judah ram chung a ummi hna, keimah le ka misur dum hi bia ka thleh tuah u. Kan dum ka dum caah hin tuah ka tlolh zeital a um maw? Ka tlolhmi zeihmanh a um lo ahcun zeicahdah misur thei a ṭha a tlai lai tiah ka ruahmi cu tlai loin a thurmi lawng a tlai kun? Cucaah cun ka dum cu hitihin ka tuah lai. Ka kulhnak kha ka bauh hna lai i a hau kha ka hrawh hna lai i saram kha ka eiter dih hna lai i ka nanter dih hna lai. Ka bau ka bauhter lai i mitsur ruang cu an nge kha ka tanpiak hna lai lo. Vawlei zong kha ka co lai lo. Hling le so tu kha khahter hna lai. Khuadawm hmanh kha ruahpi ruah pe hlah tiah ka thlauh lai a ti. Israel cu lianngan bik Bawipa dum cu a si. Judah rammi hna cu mitsur ruang a cinmi an si. Thil ṭha kha nan tuah lai ti a ti hna. Sihmanhsehlaw lainawnnak lehlam kha an tuah. A dingmi thil kha nan tuah lai tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw an remhmi hna, an hremmi hna ṭah thawng tu kha a theihmi cu a si. Cucu nihin chun kum thum le kum 25 kan i ruah dingmi Isaiah prophet Isaiah nih a chimmi hla a phuahmi a hawipa cah thla a phuahmi nihin ah kan i ruah dingmi cu a si lai. Cungcung le chungkhar hna ka van in tlaih hna nan van i pum kho le kan van i lawm. Cungcung zong si ne seh hika Khrihfabu te khua na sa kan van i lawm i atu a do unau na van ratpi hna le hmailei zong kan van in don hna kan van i lawm tuk timi te ka chim ka duh. Kai lawm. Hika kan zoh lai. Hika Bible cang Isaiah nih hla phuahmi a si. Isaiah cu prophet si. The prophet vialte lakah a liannganmi prophet a si. Major prophet, minor prophet tiah phun hnih in ṭhen si. Prophet i a fami prophet, a lianmi prophet, a lianmi prophet cu Isaiah, Jeremiah, Ezekiel te hna an si. Cu pawl khi an simi si. Minor prophet timi a fami cu Jonah, Micah, Hosea te pawl khi an si. Isaiah hi prophet lian a rak si. Isaiah hi prophet vialte lakah uar a ummi prophet pa rak si. Van Bawipa Jesuh Khrist kong a chim tam cemmi pa hi amah si caah kan Bawipa Jesuh hi vawlei a rat zongah Isaiah cakuat hi tam cem a lak i a chimmi a si. Isaiah hi biaphuan ṭhami a si. Pathian nih khuaruahhar in a rak hman vemi pa a si. Hi pa nih hi ka misur dum hla phuahmi he pehtlai in nihin cu kan i ruah dingmi a si. Hi ka caang kan zoh ahcun thil pathum a um i pathum a um. Pathian, Israel mi, Judah tiin hi caang ah in pathum ṭhen khawh a si. Isaiah nih ka hawipa a timi misur, ka hawipa timi hla phuahmi kan Bawipa Jesuh Pathian a si. Pathian a si. Dum a nei a timi cu kan Bawipa Jesuh Khrist kha misur dum neitu a tuahmi si. Misur dum cu a neitu Jesuh Pathian a si i cu dum cu Israel a si i a ti. A hme pasarih ah misur ruang cu Judah a si a ti. Cucu ṭhen khawh a si. Israel le Judah cu pahnih in a um. Solomon cu milem kha a biak caah Pathian a thinhang i Solomon na pa chan kha ka zoh i na pa David mithmai ka zoh caah na chan ahcun Israel pennak hi ka hrawh lai lo i hi nangmah na fapa Jeroboam a phanh hnuah siangpahrang a ṭuan hnuah hrawh si te lai a ti caah a fapa Rehoboam siangpahrang Solomon thih hnu a ṭuan hnuah Pathian nih chak le thleng in a thlen i Israel le Judah timi nai ṭhennak si. Israel cu chaklei an si i Judah cu thlanglei an si. Judah pennak cu Judah le Benjamin miphun phun nih lawng an si. Israel pennak cu miphun phun ra an si. Israel miphun cu Jakob tefa an ra i Jakob cu Israel ti si. Pathian nih Israel miphun cu phun 12 in a si. Hika Judah, Israel, Judah ah miphun phun nih Judah le Benjamin miphun chathlang lei ah an um i Israel ah cun miphun phun hlei paphara an um. Cucu an sining kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah misur dum a neitu cu Pathian a si. Isaiah nih a hawipa Pathian cu a chiahmi a si. Israel cu dum neitu dum a si. Cucu misur ruang cu Judah a si. Cucu hla phuahmi nihin ah ruah dingmi kan chim dingmi cu a si ti kha chim ka duh. Ka hawipa le misur dum hla kha phuahmi hna hi ngai tuah ti. Israel mi le Judah mi ngaihnak ding ca a chim. A chimhmi hna cu Israel mi le Judah mi chak le thlang i a ummi kha a chimmi a si. Vawlei ṭhatnak tlang cungah ka hawipa nih misur dum pakhat a ngei. Misur dum tuhnak tuahnak ding caah cun tlang cungah ka hawipa ṭhatnak tlang cungah thil tuahmi paoh le cinmi hmun paoh kawlnak ding cu a ṭhami hmun ah kawl rak si. Anṭam ci kan tuh ah thil kan tuah paoh ah siseh dum i cinmi paoh cu vawlei ṭha le a ṭhatnak hmun ah kawl a si. Cu bantukin Pathian nih a mi Israel mi hna, a mi Judah mi hna cinnak ding he pehtlai in misur rung cu ai tinhmi cu a ṭhatnak tlang cungah a kawl e ti. Cucu Pathian nih a ṭhatnak tlang cungah a kawl. Ka hawipa nih misur dum pakhat a ngei a ti. Tlang cungah cun misur dum a nei ti. Israel mi nih a bik in an tuahmi cu misur dum a si. Keimah zong Israel ram ah ka kal misur lawng te a si. Theset ram car ah misur dum lawng te si ka van hmuh le theset ram car si nain hring dut in a um dih. Misur dum lawng te si. Technology, agriculture, seipiu i ah vawlei cungah a thiam cem hi Israel an si ve ti si. Japan hi si dan Israel an si. Cu tluk in an thiam. A um lomi, ramcar mi, a romi chungah special in dum an tuah i an amṭam tuah ning le an banhla le an theite pawl kha khuaruahhar in thizet ramcar ah an tuah i cu tluk in ṭha in a tuah khomi an si ka va hmuh le misur zu ruang zong cu ṭhiamṭhiam in an tuah i a hei tlai khawh ning hi an hei thiam. Cucaah Israel i thingthei lei ah vulei cungah a kua cemmi ram ah ai tel ka rel le a kua taktak a si. Hika lianlian nu ṭuannak zongah ka kal le Israel kua pawl zong um ko um e tum thei dah ke Israel i rami tor a si. Thei hi a kua pawl an si. Cucu Israel thiamnak a si. Pathian nih ai tinhmi tlang cungah ka hawipa nih misur dum pakhat a ngei. Cucu si Pathian nih ai tinhmi kha si. Tlang cungah misur dum kha pakhat a ngei. Vulei kha a cawh i lung kha a hlonh hna. Cucaah vulei kha cawhpiak a hau. Misur zua dum tuahnak dingah vulei kha cawhpiak a hau. Vulei kha a cawh i lung kha a hlonh hna. A donhmi vialte cin awk ṭhalo i lung a ummi vulei ah ummi kha a hlonhpiak hna i te. Misur cu a ci in cinmi si loin a nge a nge in cinmi rak si. Theimi cinmi paohpaoh hi a cin cinmi tam cem nain misur cu a nge in cinmi lawng rak si ve. Cucu ai phun dangnak si. Cucaah misur nge cinnak ding le ahcun vulei hi cawh ta rak hau. Pathian nih nangmah le keimah zong hi thlaici ṭha tuhnak hmun kan si khawhnak dingah cawhpiak ta kan rak hau. A kan donhmi lung cawh lung tampi a ummi vulei ṭha ah a ummi lung kha a lak i a hlonh misur dum tuahnak dingah. Cu bantukin kan nunnak zongah Pathian nih hin nangmah le keimah a kan cin i amah caah kan si khawhnak dingah a kan dawntu, a kan hlahnawktu le lung bantukin cinawk ṭhalo in kan nunnak ah a ummi thil ṭhalo hi Pathian nih hin a kan hlonh ta piak lengmang. Cucu a fale te cungah Pathian nih a tuahmi a si. Dum neitu nih ai tinhmi cu a ci thlaici ṭha tein vulei ṭha ci nih cu ci a keuh i thei tampi tlai kha ai tinhmi cu a si. Pathian nih a fale te zong hi vulei ah a kan chiah i hi vulei ah tlong dingin a kan tuah i amah sunpartu dingah a kan ser i amah sunpar te dun kan theitlai in sunparnak co kha duh caah nina kan nunnak zongah hin thlaici ṭha bantuk kan keuh khawh nakhnga vulei ṭha a kawl i cu vulei ṭha cun cinmi kan si. Cucu a fale te kan si. A kan hrawk khotu ding, a kan dawntu ding, vulei non a latu ding lung vialte cu hlonh ta hau i a kan dawnkhantu ding vialte hi hlonh ta piak kan si ve. Cucu dum neitu a rian a si. Nangmah le keimah cung zong cu ṭhiamṭhiam a tuah. Cucu Israel mi le Judah mi kha Pathian nih cucu tin kan tuahpiakmi hna si te. Vulei ṭha nan nih cu tlang ah ka kawl i vulei ṭha ah cin hi kan cinmi hna nan si. An dawnmi hna lung vialte hi Judah mi kan hlonhpiak hna dong aw timi cucu nihin ah kan si ve. Vawlei kha a cawh i lung kha a hlawt hna, misur kung ṭha bik phun kha a cin hna. Cingtu nih ai tinhmi cu a ṭhalomi si bal lo. Thil kan cinmi paoh le kan tuhmi hi a ṭhami kawl a rak si. Pathian nih ai tinhmi zongah a fale te hi a ṭhami bak he a duh. Cucu hi siter a kan duhmi cu si. Cucaah a sasawh i i thim men i ka hei ci dah a za ko ti men in Pathian nih thil a tuah bal lo. Pathian thil tuahmi nih sullam a nei i thil ṭha duh no a kawlmi Pathian a rak si ve. Cu bantukin nangmah le keimah nunnak zongah hin a sasawh hi Pathian nih a kawl bal lo. Ai lak i cin bal lo. Amah duh ning a ummi le nawl a ngaimi a thim lengmang hna. Cucu Pathian fa an sinak cu si. Duh paoh hi Pathian nih a la lo. Nawl a ngaimi, amah duhnak a tuahmi, a ṭha cem kha a lak ve tawn. Cucu nihin ah phun awkah vulei ṭha ai tlakmi misur ruang a rak si. Ai rawkmi, a ṭhalomi, a kiakmi, a romi thim lo. A ṭha cem kha cin a ti. Cucu Pathian nih siter a kan duh ve. Vawlei ṭha cin khawhmi misur ruang sinak cu nihin ah hin a ṭhami si kan rak hau. Nang le kei zong cu ṭhiamṭhiam a rak si. Misur ruang cawhnak caah cun parthlam pakhat ka sak te. Misur ruang cu a van cin le dum neitu nih cun a van cin ciam a vawlei ṭha cun a nge cu an van zam ciammam le a nge cu a zam i misur cu vulei ah zam phung si lo caah parthlam ṭheng serpiak a si. Dum neitu i a rian cu a cinmi kha thei a tlai khawhmi kha ai tinhmi a si. Theitlai kha ai tinhmi a si. Cucaah theitlai khawhnak dingah cu misur ruang cu vulei ah zamter kha timh loin tampi tlai khawhnak dingah biscuit ṭheng tuahnak he bantuk khan misur ṭheng cu a tuah e a ti. Cucu kan tlai khawhnak dingah a si. Ṭheng tuah le tuah lo cu an chim ning ah biscuit zong a dang zong siseh ṭheng tuah le tuah lo ai dang ti si. Vulei i a par lawntermi le ṭheng tuahmi a tlai ai dang an te tampi ṭheng cu a tlai an te ba ṭhet te mano a hmaan bak ti si. Cucaah misur ruang cu cu ṭhiamṭhiam kha ṭheng kha tuahpiak parthlam pakhat kha a serpiak e ti. Israel Judah mi caah Pathian nih cu ṭhiamṭhiam in an zaam khawhnak ding le nina tampi thei an tlai khawh i misur thei tampi a thummi an tlai khawh kha Pathian nih ai tinhmi si caah biakṭheng a serpiakmi na si ṭheng a serpiakmi nang le kei zong cu ṭhiamṭhiam Pathian nih hin tampi tlai a kan duh i tam chinchin i tlai a kan duh caah nihin ah hin Pathian nih parhthlam ṭheng a kan serpiak ve. Tlai tampi chuak na seh ti a duh caah a si. E chetin kan zam khawhnak dingah Pathian nih ṭheng a kan serpiak ve. Cucu Pathian dawtnak a rak si. Ai tinhmi cu thei tampi tlai kha nangmah le keimah kha a kan duh caah misur thei tampi tlai a kan duh caah ṭheng cu a kan tuahpiakmi kha si. Cu ṭheng te cu misur nge nih cun ai thawh i a banh i cu cung te ah a kai a kai i a kai i biak cu parthlam te ah cun a kai i a vai ṭhek thluahmah a nge kha ai ṭhek ai ṭhek i thei tampi nge tampi a va ser i a tlainak cu si. Cu bantukin Pathian nih nang le kei zong kha siter a kan duh. Cucu Judah mi Pathian nih siter a duhmi cu si. Cucu dum neitu nih a tuah dingmi a rian cu a si. Pathian nih nang le kei zong cu ṭhiamṭhiam in kan cungah a tuah dingmi hi a tlamtling tuk thei ṭha duh caah. Cu thei ṭha thawngin amah sunparnak le lianngannak a kan co ding si caah Pathian nih hin nangmah le keimah cungah hin a herhmi hi a rak tuah lengmang ko. Nifate kan nunnak ah an tuah lengmang ko. Kan zaam khawhnak dingah ṭheng ah kan serpiak i hehchet in vulei ah kan cawhpiak. Ṭheng zaam khawhnak dingah a kan tuahpiak ve ko. Misur thei nennak caah cun khur pakhat a cawh. Cu pherhthlam a van ser hnu ahcun misur thei caah nennak dingah khur a cawh e te. Israel ram ah ka va phanh tikah cu khur cu ka va hmuh. Khur an caw le Israel mi misur hang nennak dingah khur an cawh le cu misur hang kha cu khur chungah khan an bungh ciammam le ke bak in an rial. Ke in rial a rak si. Ke in he chet an rial cu ahcun. Cucu a hang chuakmi kha an dinmi cu a si. Cucu Israel mi a si. Cu si caah misur thei nennak caah cun khur pakhat a cawh te. Dum neitu nih a rian cu nennak caah thei kha a tlai te lai i a hang ka din te la ti kha ai tinhmi a si. Cu si caah misur nih a herh dingmi a hang dinnak caah nennak khur kha pakhat a cawh e ti. Cu a hang ummi kha nihin ah din ding kha si. Cu bantuk in nangmah le keimah zong hi Pathian nih a hang kan chuah khawhnak dingah misur hang thlummi kan din khawhnak dingah nenh ta kan hau, rial ta hau. Cu lawng lawng ah a hang chuak kho. Misur thei cu rial lawng ah cil lawng ah a hang chuak. A thawmi a chuak mi nih din a si mi har ding. Mihur hang timi cu lawmhnak caah dinmi a si. Israel mi caah tihang a si. Israel mi an rawl i tihang a si. Lunglawmhternak ti zong phunkhat in chim khawh a si. Cu bantukin nang le kei zong Pathian nih hin misur hang kan chuah i a thlummi mi nih din awk kan sinak ding caah hin nena rial ve kan hau. A kan rial ta rak hau. Rial kan duh lo chung paoh cu a hang kan chuak la lo i mi dinmi kan si lai lo. Harsatnak tuar lo in thluachuah ram hmuh khawh si bal lo. Cucu a kan cawnpiakmi si. Mi cheu tampi cu rial kan duh lo. Ol tein a hang chuah kan i tim, mi din kan i tim. Harsatnak um lo thluachuah ram a um lo. Kanaan ram conak ding ahcun ral tuk a hau i harsatnak vialte ton a rak hau. Ral tuk a hau. Nika, thlapa, a um lomi theset ramcar, harsatnak, din le ei thaw um lonak ah kalta lawngah Kanaan ram lu khawh rak si. Khrihfa nu zong cu ṭhiamṭhiam an si. Rial a duh lomi, nen a duh lomi zumtu na si chung paoh cu a thawmi misur hang si khawh si lo. Cucaah intuar a rak hau. Pathian ca intuarmi hi mihang ti misur hang thlum an si. Pathian ca ai pe nunnak ai pe missionary a kal i rethei si bang i ummi Pathian rian ṭuantu hna hi misur hang nenmi a thlummi an si. Midang ca an thlum tuk. Pathian ca kan i pek lo ahcun theihang ṭha kan si lai lo. Rial kan duh lo ahcun rial cu fak tuk, nenh cu fak tuk. Misurhang chuahnak ding ahcun ceicik in rial a hau. An rial an rial a hang chuakmi si. Nina nangmah le keimah ka nun zong hi tukum ah rial kan duh i cil kan duh lo a si ahcun zeitik hmanh ah a hang a thawmi mi din mi kan chuak kho lai lo. Cucaah Pathian ca in tuarmi si rak hau. Pathian ca in tuar duhmi si ra hau. A thluachuah lawng te hi cuan a si lo. A thluachuah lawng te hal si lo. Thlacam zong hi a ngaingai ah Bible zoh tikah thluachuah lawng te hal rak si lo. A phung si lo Bible ka zoh le. Ka pa kan pe kan tuah piak e ti lengmang rak si lo. A nawl ngaihnak in a rami rak si. Hal lengmang law thongkhat manh hi a nawl na ngaih ṭung lo zei me santlai. Tla cam lengmang law zingka in tho lengmang law nawl ngai hlah law nifate na nunmi hi zei hme santlai san a tlai lo re a thei a phi kan ngan. Cucu nihin ah kan nunnak a si. Cucaah dum neitu nih cun a theih i thei a tlaimi rial te nak ding ai tinhmi cu khur a cawhmi cu si. Cucu misur thei rialnak ding ca a si. Mi pakhat a cawh. Misur thei an hmin lai cu a hngah. Dum neitu nih ai tinhmi cu misur thei a thlummi tlai kha a hngahmi a si. Nang le kei zong thlaici kan cin i kan inn hnu lei i kan van cin i ṭha lei kan cinmi thingnah le an ṭam le vei cu a par hngah khi a rak si. A thei hngah khi a rak si. Cucu dum neitu nih ai tinhmi cu si. Cu bantukin dum neitu nih cun misur thei cu ai ngah i misur thei an hmin lai cu a hngah ti. A kan hngah ve ko. Sihmanhsehlaw an thur dih ai a ti ai. Cucu Judah mi a timi a si. Kan hngah peng hna. Kan hngah peng hna. Thei ṭha tlai ding ah kan hngah peng hna nain sinain a thlummi nan tlai lo, a thurmi nan tlai e ti. Cucu dum neitu nih a hngahmi cu a ping a si. Pathian nih nang le kei zong a kan hngah ve. A kan cinmi misur ruang bantuk thei ṭha a thlummi tlai ding a kan hngah. Asinain a thurmi kan tlai diam ve tawn. Dum neitu ai lawm tawn lo. Zeidah kan tlai? Nina a thurmi micheu kan tlai. A thurmi cu don awk ṭha ti lo. Cucu si. Cucaah kan sinak le kan zia kan za hi midang caah a thlummi rialmi misur hang bantuk si hi a rak si. Kan chimmi, kan holh, kan rel, kan lungput hi Pathian fale te nih midang caah tluknak si loin saknak ka si awk rak si. A luan ciami caan i kan tuah sual um ahcun ngaihthiam hal ding khi kan rak si. I check hna usih law. Midang caah theithur kan si sual maw? Midang caah thurmi kan si sual maw? Thlummi si loin mi innchungkhar caah hin a thlummi si loin din awk ṭhalomi thurmi kan si sual maw? Nina kan si sual kho dong aw. Kan hmur kan kaan kan nun zian kan si ve sual maw? Cucu nihin ah 24 a luan ciami ah check i 25 ah zeitindah kan nun lai i a thurmi si loin a thlummi thei kan tlai lai ti hi nihin ah kan zati pin sawm kan duhmi na cu si. Zeidah kan tlai? A kan ei kho maw mi cheu nih? Cucu nihin ah zumtu kan nunnak a um tawn. Mi cheu cu ei awk kan ṭha tawn lo. Kan hol, kan chimmi, kan nun hi a thlum tawn lo i a thur tawn i nihin ah hin Pathian sunparnak a co lo. Pathian sunparnak co khawhnak ding cu a thlummi misur zu si a rak hau. Cucu nihin ah kan bia Pathian nih siter a kan duhmi dum neitu pa nih i Judah mi bantukin suiter a kan duhmi cu si. Cucaah ka hawipa nih cun a thawh i ti a thur kha tlai diam caah dum neitu nih khan zeitindah a thawh ti ahcun a ti. Jerusalem khua chung a ummi hna le Judah ram chung a ummi hna keimah le ka misur dum hi bia kan thlek tuah u ti a ti. Ka dum ca in tuah ka tlolhmi zeital a um maw? Biahalnak a tuah hna. Judah mi le kha a tuah cang na dum neitu Pathian nih. Biahalnak ka dum ca hin tuah ka tlolhmi zeital a um maw? Tiah biahalnak a tuah hna. Amah le amah Pathian nih bia ai hal. Ka tlolhmi zeihmanh a um lo ahcun zeicahdah misur thei a ṭhami a tlai i tiah ka ruahmi tu tlai loin a thurmi lawng a tlai kun tiah bia hal hna. Cucu bia hal hna Pathian nih ven Judah mi. Ai tinh ning in si ti lo. Tinhmi nei in thil tuah dih rak si. Pathian nih ai tinhmi in thil a ser dih. Van le vawlei ser dih. Minung zong ai tinh ning Pathian nih ser dih. Thil a tuahmi ser dih. Dum neitu pa nih ai tinhmi cu misur ruang kha tampi tlai selaw a thawmi ka rial lai a hang kan din lai i mi tampi nih ding hna seh ti kha a duhmi cu si. Asinain an si ti lo. A si lo, a thurmi lawng a tlai kun a ti. Bia i hal amah le mah. Pathian hi nangmah le keimah ruangah bia ai hal tawn. Zeitin me ka fanu ka fapa caah hi tluk in ka tuah ko i hi tluk in zeitin me ka fanu ka fapa i si ne ka duhnak he a zul khawh lo i zeitin me a ka lawmhter lo tiah bia ai hal tawn nangmah le keimah caah hin amah le mah cucu a rak si tawn. Cucaah ṭih a va nun ning hi cucaah cun ka dum cu hitiin ka tuah lai a ti. Amah le mah ai chim cang. A kulhnak kha ka bauh hna lai i a hau kha ka hrawh hna lai ti. Misur rom ah hreṭil di ei kho lo dingin a kulhmi hau vialte kha nihin ah ka hrawh dih cikcek lai ti. Nangmah le keimah kan dengtu ding Satan ṭhalo kan ralpa kan dengtu misualpa a kan thattu nifate kan nunnak ah a kan hrawktu pa ding kha Pathian nih a kan kilvenmi kha nihin ah cun te Israel mi na Judah mi kan kilveng ti hna lo ka hrawh dih lai ti. Nina Pathian nih a kan kilveng ṭhalo chungin vialte in misual kan ral chungin dum kan si nge kan si a kan kulh dih cu bantukin a kan tuah ve ko nangmah le keimah zong hi. Ka hrawh dih hna lai, ka bauhter lai i misur ruang cu an nge ka tan hna lai lo ti. An nge ka tang ti la lo misur zong te. Misur nge tan lo cu tampi tlai hlah seh tinak ka si. Misur cu nge tampi a nei a tlai khawhnak ding a nge hi cik piak lengmang a si. Cehrep in riam piak lengmang a si. Van riam deuh poah nge tam deuh a chuak i tampi a tlaimi misur a si. Cucaah Pathian nih nge zong kan cik ti hna lai lo a ti. Ṭih a va nung ee, a va nung tuk, ṭih a nung tuk. Kan tan piak hna lai lo. Vulei zong kha ka co lai lo. Vulei zong ka co ti la lo, hling le so tu kha ka karter lai. Khuadawm hmanh kha ruah pe hlah tiah ka thlauh lai tiah a ti. Cucu ṭih a nung tukmi misur thei a thurmi an tlai caah a si. Judah mi. Dum Israel mi. Misur ruang Judah mi cu ka hrawk cikcek lai. Non a pek tawnmi, ti a ton tawnmi, ṭhan ding ah a tuahmi vialte, kulhnak vanpang vialte zong kha ka hrawh dih lai. A thawmi nan tlai lo, thurmi nan tlai caah a ti. Cucu Pathian nih biakam hlun i Israel mi le nihin ah Judah mi kha a chimmi a si. Pathian nih cucu Isaiah hmangin hla a phuahmi cu a si. Biakam thar le biakam hlun kan kal lai. Biakam hlun cu nawlbia tangah um, under the law, nawlbia tangah um. Biakam thar cu vel tangah um, under the grace, vel tangah um. Cucaah biakam hlun i ummi paoh hi ṭih a nung. Nawlbia tangah ummi paoh cu mithi a si te. Zulhmi lawnglawng caah nunnak si caah a si. Cucaah nawlbia hlun i ummi paoh cu an thi an zulh lo poah cun nawlbia thar cu vel a si caah nang le kei hi vel tangah kan um. A raw cikcek tawn hna Israel mi cu a thah hna. Kanaan ram zong ahohmanh lut kho kum 20 chung vialte number a ngan 14 ah an zai ruangah Pathian nih thah dih hna. Cucu biakam hlun a si. Pathian nih nganhmi a nei lo. An nawl ngei lo bantuk in a thah hna sin biakam thar ah cun a si ti lo. Vel kha a kalter le nang le kei kha kan that ti lo i a vel thawng in nihin tiang kan nun khawhnak i kan ei khawhnak i kan sual zongah a kan ngaithiam i ka pa orhlei kam ah kan Bawipa Jesuh hi biakam thar ah voi sarih voi riat a pa orhlei kam ah ṭhu i nangmah le keimah caah a kan nawlpiak. Kan Bawipa Jesuh a ṭhu le ka pa ngaithiam ko, hi pa hi hi nu i a sual tuk i a kir te ko lai, ka pa um rih ko seh, a nunnak hi van zuah rih ko, theipi kung nih theipi kha dum neitu nih hau ding ah hreitlung a van i tum ve ai ti mi um ko, hau rih hlah, kumvui cu hngak rih ka pa tiah kan nawl piak. Cucaah kan nunmi a rak si. A kan nawl. Mi cheu cu a kan nawl piak Jesuh nih. Cucaah kan nung. Nihin ah nun tlak kan si lo. Biakam hlun si selaw kan thi dih hnga. Biakam thar ah kan um caah si vel tangah. Cucu kan sualnak a rak si. Kan tling lo, kan ṭhatnak he um lo. Pathian vel thawng lawng tein a rak si. Cucu Pathian dawtnak a vel kan timi cu si. A thi ding kan si. Cucu Pathian dawtnak a si. Cucaah nihin ah hin nang le kei zong hi nihin ah ruah dingmi tampi um. Judah rammi hna cu misur ruang a cinmi cu an si. Thil ṭha kha nan tuah lai tiah a ti hna sihmanhsehlaw lainawnnak lehlam kha an tuah. Cucu si Pathian nih ai timhmi thil ṭha kha si. Sinain lainawnnak kha an tuah e ti. Nang le kei zong nihin ah Pathian tinhmi chungah kan um ma um lo. Pathian nih siter a kan timhmi misurhang thei a tlaimi a thai a thlummi tlaimi kan si kha si. Kan thur awk si lo timi kha a kan cawnpiakmi si. Cucaah kan nunnak zong nihin ah a luancia caan kha zoh selaw midang ca kan nunning kan ngaihchiattermi kan kan tuahmi vialte kha cuan ṭhan hna usih. Zeitindah kan nun tiah 25 chungah hin nina a thawmi din awk a tlakmi nen awk a tlak dingmi misur ruang misur thei bantukin nenmi kan si rak hau. Cu lawnglawng thluachuah hi kan co la hi. Nihin ah hin zeirel lo kan um sual i Pathian nih na kan tuahpiak lomi pakhat man um lo. Dum neitu nih a nge caah a cawhbuak dih, nawl na pek dih bantukin nang le kei zong a kan pek dih. Ṭhatnak a kan tuahpiak dih, fale te thluachuah a kan pek dih. Dam hna seh ti a kan duh, kan herhmi vialte he a kan pek dih. Fen ei vialte kan pek, rianṭuan khawhnak kan pek, a tam tuk a kan tuahpiak dihmi Pathian a si. Asinain Pathian caah kan si lo i kan thur ve sual a si ahcun ṭih a nung tukmi a si. Thur si loin a thlummi si si lo. Ong kan rial na si law midang ca din khawhmi miha misurang ah cang ve na usih. Mi nih hmanmi si ve na usih. Cucu kum thong nih le kum 25 kan innchungkhar kan nun ah si ko seh. Kan tuahmi vialte kan i hngal dih. Pathian le nangmah nih nai hngal dih. Na lungput nai hngal dih. Na unau cung na lungput nangmah le Pathian nih an i hngal dih. Na unau cung i lungput, na Khrihfabu i na unau, Khrih ah unau lungput Pathian nih hngal dih. A leng in cun kan ṭha ko nain Pathian nih chunglei a zoh i nihin ah a kan zohmi a si. A leng cu ṭhat khawh a si, murka cu ṭhat khawh a si. Kan chung Pathian nih hngalh. Nihin ah kan chung zong a thian a hau. A thawmi misur hang din khawhmi si kan hau. Kan unau cung Khrihfabu ah kum thong nih le kum 25 ah nihin ah ne ne a thlummi si kan hau. Mi kong a ceih lengmang mi ṭhat lonak kha na ka nih midang caah mi thangṭhat khotu hmurka ah siter a kan duh. Mi innchungkhar tlin lonak lawng te le mi tin lonak a zoh lengmang i mi kong a ceih lengmang mi kha Pathian nih a duhmi si lo. Mi ṭhatnak va hmu khomi le mi ṭhatnak zong a chimmi innchungkhar pumpak si a kan duh. Ka sual lo ti a ding in i umter i mi sualnak lawng a kawlmi siter a kan duh lo. Kan tlin lonak kha i hmuh ve i ka tling ve lo ti mi tlen lonak zong a thei i mi chanbaunak lawngte zohmi si loin mi ṭhatnak a hmu khomi zumtu si hi Pathian nih siter kan duhmi cucu theithum timi si. Din awk a ummi misur hang a thummi cu a rak si. Nina kan nunnak kha biapi takmi si. Cucu Khrihfa nun a rak si. Din khawhmi si hau, a thummi si hau. Kan si lo sual ahcun nina a luan ciami kan nun kha cuan ṭhan selaw 25 hin nina kal hna si tiin keimah in kan sawm hna. Ahohmanh cu kan tling lo, kan ziai ṭhin dingmi, kan thurmi hi a um cio dong aw. Keimah in, nanmah in kan um dong aw. Din khawh lomi kan um dong aw. Minung sin zongah, hawikom sin zongah um khawh lo, din khawh lomi kan um kho dong aw. Din khawh ding in pei um hau cu, ei khawh ding in pei um hau cu, mi he rem pei a hau cu, mi he um ṭi pei hau cu, saram he um khawh kan si lo cu, minung he ummi kan si caah minung he zong rem i tim a hau. Cucu nihin ah Pathian nih siter a kan timhmi misurhang thei cu a si awk si. Cucu a biapimi a rak si. Cu lawnglawng thluachuah ram he um. Kan tu bantukin kan zun dih. Na tu bantukin na zun lai a ti. Kan zun nihin ah mi ngaihchiatnak a tuah lengmang mi nih mi ngaihchiatnak kan zun lai. Ṭhatnak a tu mi nih ṭhatnak kan zun lai. Zei biaknak hmanh nih a kham lomi cu na tu bantukin na zun lai ti khi si. Mitthli na tlakter a si ahcun mi mitthli na tla ve te lai. Cucu si. Mi na ṭahtermi cu na ṭap ve te lai. Zun lo khawh a rak si lo. Baibal ah zun lo te a si. Mi na lawmhter ahcun lawmhnak thlaici na cungah um ve lai. Mi thangṭhatnak na hmurka nih a chim lengmang mi na si ahcun mi an i lawm. Na cungah lawmhnak um lai an in chim ve lai. Na ceih lengmang a si ahcun an in ceih lengmang ve lai. Kan tuah ning ra lengmang. A hau lo. Tu ning bak kha si. Lungput ṭha na nei i na unau cungah cu na lungput ṭha te cu Pathian nih an hngalhpiak i cu thlaici te lungput ṭha cu a keu ṭha ṭhiam. Cucu si. Cucaah thei a thlummi si hi a biapimi si. Kan innchungkhar kan i nuamhnak zong hi cu ṭhiamṭhiam le Khrihfabu zong misur hang thei thlummi bantukin Pathian nih siter ne na kan duh. Nina ka u le ka nau na thinlung taksa thlarau ah Pathian nih thluachuah pek a kan duh. Kan innchung cio in tukum zong thluachuah pek he a kan duh. Dam hna seh law thluachuah mu hna seh ti a kan duh. An tefa zong thluachuah mu hna seh. An nupa zong thluachuah si hna seh. Damnak thluachuah, vulei thluachuah, fale te thluachuah hmu hna seh ti a kan duh dih. Pa nih fapa he a duh lomi kan um ma? Fanu fapa neimi kan si, nang zong kei zong kan duh dih, dam hna seh ti kan duh, i lawm hna seh ti kan duh, cathiam hna seh ti kan duh, fim hna seh law zia ṭha hna seh ti kan duh, miding si hna seh ti kan duh. Ahodah fale te sual a duhmi kan um? Kan um lo, kan Pathian cicin nih cun a timhmi si lo. Kanmah tein kan i tuahmi lawng te si. Pathian pekmi si lo. Kanmah tein kan tuhmi a rami si. Cucaah nihin 25 cu kaltak cang hna u si law kan duhmi si loin Pathian duhnak he kawlmi le nenmi misurhang thei bantukin rialmi le din awk tlak hi ni nah hin keimah in a fa cem tiang Pathian nih siter a kan duh. Kan lungput thleumi thlek hna usih. A ṭhalomi vialte kan ngeihmi mi cung i kan ruahnak ṭhalo, nihsawhnak, zomhtaihnak, lungput ngiarnak vialte kaltak hna usih. I dawtnak in kal hna usih. I sual kawlnak le tlinlonak lawngte i soi i i zohnak Khrihfabu innchungkhar si loin tlinnak tu ai zoh i kan chanbaunak lawngte si loin kan tlinnak te zong hi i thangṭhat khomi Khrihfabu kan si ahcun kan dam thluahmah la. Bawipa ai lawmh ahcun zeizong vialte hi a tlamtling dih. Pathian lawmh hi a rak si. Cucu nihin ah ai thei cem le nangmah le keimah kan si. Khua ruah lo awk ṭha lo. A luancia 24 chung kan nunnak van i ruat ve ko. Zei khi dah kan tuah? Zei khi dah kan tuah deuh? Kan cuai hi van i thlai sih mi cheu. Zeidah a rit deuh? Kan tuahmi ṭhatnak maw rit deuh le chiatnak? Pathian le nangmah lawng nih kan i hngalh. Kan lungput vialte Pathian nih hngalh. Cucu nihin ah kan kaltak i nun thar, ruahnak thar, lungput thar he, lungput ṭha he mi cungah a kalmi kan si ahcun cucu tukum hi thluachuah ram ah kan lut thluahmah hna. Kan thei a kan nen lai i tampi an ding lai i cutluk thei hang thawt cu dah a thlum e, kan i lawm he, kan din le lawmhnak a khat ti an ti lai i Pathian sunparnak a cang ko lai. Nina ka chim duhmi keimah in Pathian nih thluachuah pe ka kan duh. Nina a thurmi si loin a thlummi misurhang tu din khawhmi kan sinak ding hi Pathian nih a kan timhpiakmi si. Kan zate 25 chungah theithur si loin Pathian nih a kan timhpiakmi a thlummi kan tlai khawh i mi ca ei awk ṭha din awk ṭha kan sinak lai. Bawipa nih kan zate cungah keimah in siseh Pathian nih thluachuah kan pe selaw Bawipa i sunparnak CBCGR Khrihfabu mangan cang selaw ai dawmi ai remmi Khrihfabu a thlummi din khawhmi Khrihfabu mi nih van cuan zongah aw din awk an tlak ko an thlum ko an khaan thur ti si loin an i daw hi an kong an i ceih zongah thil ṭha an i ceih hi mi kong an i ceih zongah anmah le anmah an i ceihmi zong hi bia ṭha bia ngaih tlak dawh si hi in kan ti hna seh. Cucu Pathian nih a duhmi si. Cunah innchungkhar sualnak lawng te a tlamtling lomi ceih huammi si loin a bawmhtu bawmtu si hna usih. Cucu Pathian nih a kan timhmi kha si. Cucu ninah a thlummi misur hang cu a rak si. Zapi tein keimah an siseh kulanga chungah Pathian nih din khawhmi kan sinak lai theithum bantukin Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuzan lei a salpa hmangin a bia kan theihmi ṭha tuk hringhran. A bia kan theihmi kan dihlak cah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Kan caan a dih cang ko. A ra lai dingmi kum 2026 kum thar ni le caan zong atu bantuk tein dam le lawm tein kan phak khawh ṭhannak ding caah kum khat chung kar kan hlannak cio dingah Pathian nih lam kan hruai selaw thluachuahnak he kan umpi cio ko seh timi te kha a donghnak ah van chim ka van duh. Aw cun pakhat te a ra lai dingmi Sunday Pathian kan thangṭhatnak zongah tampi in chuah khawh van in zuam ṭhan hna usih. Kan van thanh cang bantukin atutan Sunday zong cu program pahnih a ngei ding kan si. Pumhnak a dih in election zong kha tuah ding kan van si caah kan chim lengmang bantukin member kan sinak ah hin kan rak biapitnak tete hi hi bantuk tete general meeting tuah caan le atu bantuk election i thimnak caan tete ah hin member kan sinak ah hin kan rak biapi tuknak te hi a si. Cucaah cun a dammi paoh cu aho hmanh bau lo tein tlamtling tein chuah khawh kha rak i zuam cio hna usih timi te zong kha a van thanh chap ka van chim chap ka van duhmi si. Tu cu kan zapi dir in hla kan sa lai. Kan sak dih tikah kan pastor thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Cu a van dih bak in cun ka hin kan tirawl caah kan Khrihfa upa chungin Pu Suan Zam Hung nih tirawl caah kan thlacamnak a van kan pehpiak colh te lai. Tampi kai lawm. Vawleicung sifahnak kha na hmuh tikah na ruahchannak kha a dong dengmang ahcun thlacim pakhat hnu pakhat na rel lai i Pathian nih tampi an pek ah na hngalh lai. Thlacim pakhat hnu pakhat rel tuah, a tampi an pek ah na hngalh lai. Thlacim rel tuah, pakhat hnu pakhat, Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Siṭhami rummi kha na hmuh tik hna. Jesuh nih pek an duhmi thil kha va ruat. Chaw in na cawk khawh lo na co awk thil kha vancung ah na hmuh laimi kha va ruat tuah. Cacim pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pe kha na hngalh lai. Cacin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Harnak le sifahnak a tung tlung hmanh seh, ṭhachin pakhat nu pakhat va rel ṭhan tuah. Lungfehnak le ṭhachin a si tiah ruat ko. Kan i thiannak ca harnak kha a herh ve. Ṭhachin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pe kha na hngalh lai. Ṭhachin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Ngaihchiatnak a tlung hmanhseh zeihmanh a phang hlah. Pathian nih laksawng ṭha nangmah ca a chiah. Khuadawm le nitlang vawlei caah ṭhat bang. Minung ṭhatnak caah khuadawm kha a herh. Ṭhachin pakhat hnu pakhat. Pathian i a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel ṭhatnak Thiang Thlarau umpi lamhruainak cawnpiaknak biatak chung a luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah lawnglawng hi biak ding a si. A ka dawtu a si. Nunnak a ka petu a si. Kum thar chungah ka luhtertu a si. Ka innchungkhar vialte thluachuah a petu a si ti a hngal i biak awk a rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Thlacam hna usih. Zungzal a nungmi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat ko seh. Na Khrihfabu na fale na na kan dawt tuk i tuzing thlakhat thla nikhat ni kum thong ni le 25 dam ni lawm te na kan phak tel lo siloin nangmah thangṭhat khawh ding caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan lawm na min kan thangṭhat. Nangmah kan thangṭhatnak caan chung zongah caan zeimawzat nan kan umpi kan muh ca kan lawm. Cu lawng si lo Bawipa Pathian Khrihfabu chungin thluachuah na kan pekmi kan pum caah Bawipa a herh na timi tirawl Bawipa nan kan pek i kan lawm tuk kan eidin cang lai kan eidin tik cangah zongah Bawipa kan taksa caah damnak le ṭhawnnak a sinak nga nangmah nih thlua kan chuah piak ko. Kan lawm tuk kan tirawl kan caan kan zeizong vialte na kut cung kan chanh. Lawmhnak chim cawk lo in Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.